Já, gott fólk, nú ég komin í Hlíðarfjall, ég hérna með honum Ervin. Við ætlum að sjá til hvernig gengur að koma mér á skíði. Ég ekki vanur, alls ekki vanur, við færum líklega tvisvar, þrisvar. Það einu sinni með honum, hann skemmtilegur, hann Ervin, og hann hérna í sér úr skíðaskólan hérna í Hlíðarfjallinu. Þetta fer ekki verið nýtla. Það núna að æfa grunnstöð á skíði. Lóter, æmið! Ef þið stendur rétt, það hægt að gera nánast hvað sem er. Glæsileg! Geggja að koma þetta upp í fjalli í eitthvað aðstæðan. Ótrúlegt veður, gott skíðafæri sem ég kann ekki að fulla nýta mér en það breytir ekki öllu. Er þetta ekki alltaf svona, Ervin? Jú, alltaf gott veður á Akureyri. Alltaf gott veður á Akureyri. Algjörlega gal opnar skíðabrekkur, hér eru opið alla virkadaga líka, við getum svo sannarlega nýtt okkur það, það þurfi ekki allir að koma sömu helginni, hér höfum við allt pláss í heiminum. Já, ég get með góðri vissu sagt ykkur að það algjörlega öruggt að ég að fara eftir á skíði. Þetta frábæri kennara ef þið vilji fara hérna á námskeið. Og það ekki bara Hlíðarfjall sem hérna á svæðinu. Við höfum skíðasvæði hér hreinlega út allt. Dalvík, Siglufjörður, Sauðárkrókur, það Mývatnssveit, það Húsavík. Þetta út allt og ef ég glemd ykkur þá biðst ég hjartanlega afsökunar. Hér í jólagarðinum sjálfsafgreiðsla á kaffi og gúmmilaði hérna út í Bragga sem stendur út á lóðinni. Ljómandi kaffi, frábær uppáhelling, ásamt því að ég er hægt að vera þessi súkkur út súkkulaði döðlaukók og kanilínur. Það ýmislegt. Ef þið í megrun, þá kíkja ekki í jólahúsið. Annars, nú hvílum okkur aðeins á jarðskjálftum, eldgosum, efnahagsmálum, hvaða nafni sem það sem þetta allt ber. Hér ætlum við að sitja og vill maður njóta. Ég hef rosalega gaman að því að borða eins og við vitið, hérna er hægt að fá svo dásamlegt góðgæti. Hérna eru ristaðar möndlur, þetta er alveg einstakt norskæti. Ég kom mér alltaf svona þegar ég kemur með fjölskipina. Ásamt því að hérna eru karmelur í svoleiðis óteljandi bragðtegundum. Þetta er algjört lostandi, ég veit ekki um fleiri staði þar sem við fáum þetta, en þetta er alveg æðislegt. Og ef þið kláruðu kökurnar ykkur á jólin, þetta kemur fyrir, ég veit það, þetta er ekki algengt en svona slís gerast, þá komið þið hingað til að fylla á. Hér eru heimabankaðar, piparkökur, afakökur, mömmukossar, hafrakökur, hvað viljið þið hafa það bit? Það sem mér finnst skemmtilegast við að kíkja hérna í jólagarðin og jólahúsin, það er þessi lykt sem tekur á móti okkur þegar við komum. Það er alltaf logandi í arninum hérna inni, lyktin tekur á móti manni, þetta er þægilega viðalykt. Svo löpum við inn, það er öll ilmkertin þær, þetta er bara jólalykt í einhverju margfeldi sem ég þekki ekki og hún er svo róandi, hún er svo góð, elska þetta.